ប្រធានាធិបតីអ៊ុយក្រែនលោកសេឡែនស្គីនៅតែបន្តអះអាងថានឹងប្រើប្រាស់កម្លាំងវាយដណ្ដើមយកតំបន់គ្រីមៀមកគ្រប់គ្រងវិញដោយមិនចាំបាច់សួរយោបល់ពីលោកខាងលិចទេប្រធានាធិបតីអ៊ុយក្រែនលោកវ្លាឌីមៀសេឡែនស្គីបានប្រកាសការពីថ្ងៃអង្គារទី23សីហាដូចគ្នាថាប្រសិនបើចាំបាច់អ៊ុយក្រែននឹងប្រើកម្លាំងយោធាវាយដណ្ដើមយកទឹកដីគ្រីមៀពីរុស្ស៊ីវិញដោយមិនចាំបាច់ពីគ្រោះជាមួយប្រទេសណាមួយ រួមទាំងសម្ព័ន្ធមិត្តលោកខាងលិចរបស់ខ្លួនផងដែរថ្លែងនៅឯវេទិកាដែលត្រូវបានគេដាក់ឈ្មោះថាវេទិកាគ្រីមៀលោកសេឡែនស្គីបាននិយាយថាអ៊ុយក្រែនមានភាពរឹងមាំនិងមានធម៌ពលគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីបង្កើតការវាយយកគ្រីមៀមកគ្រប់គ្រងវិញយើងនឹងនាំយកគ្រីមៀមកវិញតាមមធ្យោបាយណាមួយដែលយើងចាត់ទុកថាត្រឹមត្រូវដោយមិនចាំបាច់ពីគ្រោះជាមួយនឹងបណ្ដាប្រទេសផ្សេងទៀតជាមុនខ្ញុំដឹងថាគ្រីមៀកំពុងរងចាំយើងដណ
្នេះយើងត្រូវរំដោះគ្រីមៀពីការកាន់កាប់របស់រុស្ស៊ីមកវិញយោធារុស្ស៊ីបានរាយការណ៍ថាតំបន់នីកូឡាយេវភាគខាងត្បូងអ៊ុយក្រែនត្រូវបានក្រុមខ្លួនវាយកមកគ្រប់គ្រងបានទំហំ12គីឡូម៉ែត្រការ៉េដើម្បីតាមដានព័ត៌មានទាន់ហេតុការណ៍និងថ្មីបំផុតទាំងជាតិនិងអន្តរជាតិសូមចូលទៅកាន់ Telegram ស្វែងរកពាក្យថា gntime.com បន្ទាប់មកចុចលើពាក្យថា join ជាកាសែតក្រសួងការពារជាតិរុស្ស៊ីបានរាយការណ៍កាលពីថ្ងៃអង្គារទី23ខែសីហាថាកងទ័ពរុស្ស៊ីបានវាយលុកឈ្មោះទៅកាន់កាប់តំបន់នីកូឡាយេវដែលជាតំបន់សំខាន់ជាយុទ្ធសាស្ត្រនៅភាគខាងត្បូងរបស់ប្រទេសអ៊ុយក្រែនយោងតាមអ្នកនាំពាក្យក្រសួងការពារជាតិរុស្ស៊ីលោកឧត្តមសេនីយ៍ឯក Igor Konashenkov បានបញ្ជាក់បន្ថែមថាកងកម្លាំងរុស្ស៊ីនិងសម្ព័ន្ធមិត្តនៃក្រុមរណសិរ្សតំបន់ Donbas បានរួមគ្នាប្រយុទ្ធដោយបំផ្លាញអង្គភាពយោធាអ៊ុយក្រែនដែលការពារទីក្រុង Alexandrovka ហើយបានឈានដល់ការគ្រប់គ្រងរដ្ឋបាលនៃតំបន់ Nikolayev ទីក្រុងនេះស្ថិតនៅក្នុងខេត្ត Kherson របស់ប្រទេសអ៊ុយក្រែនដែលភាគច្រើនកំពុងនៅក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់រុស្ស៊ីអស់រយៈពេលជាច្រើនខែវាជាទីក្រុងឧស្សាហកម្មនិងកំពង់ផែដ៏សំខាន់នឹងជាបន្ទាយុទ្ធសាស្ត្រដ៏សំខាន់របស់យោធាអ៊ុយក្រែនផងដែរចុងក្រោយលោក Konashenkov បានគូបញ្ជាក់ថានៅកន្លែងផ្សេងទៀតនៃភាគខាងត្បូងអ៊ុយក្រែនកងទ័ពរុស្ស៊ីបានវាយសម្រុករុលចូលក្នុងតំបន់នីកូឡាយេវហើយបានកាន់កាប់ទឹកដីក្នុងទំហំប្រមាណ12គីឡូម៉ែត្រការ៉េបើទោះបីជាកងទ័ពរុស្ស៊ីបានវាយសម្រុករុលចូលកាន់កាប់តំបន់ភាគខាងត្បូងក៏ដោយរុស្ស៊ីបញ្ជូនយន្តហោះទម្លាក់គ្រាប់បែកហោះល្បាតឆ្វែលជុំវិញដែនកោះអ៊ុបទ្វីបកូរ៉េចាំពេលដែនកូរ៉េខាងត្បូងនិងអាមេរិកធ្វើសម្ពាធដល់ធំគម្រាមដល់កូរ៉េខាងជើងសារព័ត៌មានអាចារ្យស្រាចេញផ្សាយនៅថ្ងៃទី24ខែសីហាឆ្នាំ2022បាននិយាយថាទីភ្នាក់ងារសារព័ត៌មានរុស្ស៊ីបានរាយការណ៍ថាក្រសួងការបរទេសរុស្ស៊ីបាននិយាយថាយន្តហោះទម្លាក់គ្រាប់បែកយុទ្ធសាស្ត្រពីរគ្រឿងបានល្បាតនៅក្នុងដែនទឹកអព្យាក្រឹតលើសមុទ្រជប៉ុនខណៈដែនកូរ៉េខាងត្បូងបាននិយាយថាយន្តហោះនេះបានហោះចូលទៅក្នុងតំបន់កំណត់អត្តសញ្ញាណការពារដែនអាកាសរបស់ប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយរបស់រុស្ស៊ីបានដកស្រង់សេចក្តីក្រសួងបាននិយាយការពីថ្ងៃអង្គារថាការហោះហើរគឺមានរយៈពេលប្រហែល7ម៉ោងហើយយន្តហោះរុស្ស៊ីត្រូវបានអមដំណើរដោយយន្តហោះ F-16 របស់កូរ៉េខាងត្បូងយោធាកូរ៉េខាងត្បូងមិនបានបញ្ជាក់អំពីរបាយការណ៍របស់ប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយរុស្ស៊ីដែលថាខ្លួនបានបញ្ជូនយន្តហោះច្បាំង F-16 ជាការឆ្លើយតបទៅនឹងយន្តហោះទម្លាក់គ្រាប់បែក Tu-95 របស់រុស្ស៊ីពីគ្រឿងដែលអមដោយយន្តហោះច្បាំង Sukhoi Su-30ដែលកំពុងហោះហើរលើដែនទឹករវាងឧបទ្វីបកូរ៉េនិងប្រទេសជប៉ុនយោធាកូរ៉េខាងត្បូងបាននិយាយថាយន្តហោះច្បាំងរុស្ស៊ីបានចូលទៅក្នុងតំបន់កំណត់អត្តសញ្ញាណការពារដែនអាកាសរបស់ខ្លួន ADIZ ហើយត្រូវបានអនុវត្តសកម្មភាពកលល្បិចជាធម្មតាជាការឆ្លើយតបដែលជាពាក្យដែលជាធម្មតាសម្ដែងទៅលើការវាយលុករបស់យន្តហោះច្បាំងដើម្បីប្រដេញតាមយន្តហោះបរទេសដែលគ្មានការអនុញ្ញាតក្នុងនោះអគ្គសេនាធិការចម្រុះរបស់កូរ៉េខាងត្បូងបាននិយាយនៅក្នុងសេចក្តីថ្លែងការណ៍មួយថាវិធានការនេះគឺសម្ដៅការការពារប៉ះទង្គិចគ្នាដែលចៃដន្យនៅតំបន់កំណត់អត្តសញ្ញាណការពារដែនអាកាសរបស់គូបញ្ជាក់ថាឧបទ្វីបហេតុនេះគឺបានកាត់ឡើងមួយថ្ងៃបន្ទាប់ពីកូរ៉េខាងត្បូងនិងសហរដ្ឋអាមេរិកបានចាប់ផ្ដើមធ្វើសម្ពាធយោធារួមគ្នាដ៏ធំបំផុតរយៈពេលជាច្រើនឆ្នាំដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងការគម្រាមកំហែងនុយក្លេអ៊ែររបស់កូរ៉េខាងជើងសម្ពាធ Ochi Freedom Chill ដែលបន្តរហូតដល់ថ្ងៃទី1ខែកញ្ញាចូលរួមដោយយន្តហោះនាវាច្បាំងនិងរថក្រោះរួមទាំងទាហានរាប់ម៉ឺននាក់ជាងនេះទៅទៀតយន្តហោះច្បាំងរុស្ស៊ីនិងចិនជាញឹកញាប់បានល្បាត
bàn chọc nâng đầm bàn ADIZ ra bà kê rê kháng tất bốn bình màn chân nằm thư mấy thầy ní trong bán mênh ca tiêm tiêu chùm lùa chung vịt đầm bàn xem xem. Lớp bình nên nâng chân nằm bí bất đập rập bốn kê rê kháng tất bốn bàn dây thá dân hà chập bán ra bà khu luôn bàn bánh bảo miên rộp rội đón tê cạch dân hà dân thiên ra bà rô xí đài khu luôn bàn dây thá bàn rùm lộn đài ạ ca chết ra bà khu luôn bị đó. Nơi chân này xâm mọt phía kháng ca ra bà bàn tay rô xí bàn bà đề xài thá dân hà ra bà khu luôn mình bàn chỗ tức nâng đài ạ ca ra bà kê rê bông nụ lòng. Nè nghĩ à cha sẽ ra bàn rí ca thả xã hạ ở rõn âm rích bàn chênh bình chì hỏi thư vừa cao vi bà hát tam phơi ạ ca nơi căn đồng bọn phía kháng ca phần tế xử lý nơi nông cơ bồm nông cầm tích xâm bốc con cầm lăng chung măm bà đề vót cầm bú rô bọ ý rong dùng tam sẽ kết đây thay ca đại tư tốt bản bì tì bình chìa ca gần đá nơi con vô thịa âm rích căng bàn ách đăng thả cao vi bà hát đòi dân hò tới căn tí tăng kháng lứa cứ chìa ca bình chìa bà tỏ rô bọ phần thị nê bên thái bình nhiệt tiết thì bình chia ca cân đa ra bom rách bàn cú bình chia thả cá với bà hát tam phơi ở cả ní cứ chia ca chặt với thiên ca giảm một chót đừng cho bạc lót đóng bấy túp cắt hà nị phây để ai tủ láng có đôi chia ca cắt bằng thoi chùm nôn nẹ bạn bông chỉ vật phóng này chùm vinh bánh hà ní rồi thắp bà xe rí mình bạn bình chênh mà tế loay top ở vầy này lại tế cả nạn đại tí bình chia ca kháng lư mình bạn bình chia ông pì cổ đáu rưu tu lệnh nẹ slap krom ca vi bà hà nụ đài giang nà cả đói chia thông mây mà đoàn tiết và rẽ xa nê ách chú bồ xí nấu đã chỉ nẹ nòm biết tí bình chia ca vô thiên ra ba mấy bàn sẵn cột ngôn thả cao vi bà hát ngay ní cứ bật chỉ chăm bạch làng nát đâm bây ca phía con cầm làng ảm rích càng cả đời bình ní vì cứ chia ca chói tốt tình nâng ca vi bà hát con cầm làng ảm rích ca bị ngay đập ram khai xây hà còn lòng từ phóng đài dù mình chạy thả con cầm làng ảm rích bàn chốt nông tật đầy dưới ca bị nằm bí bọn đập ram đâm bây chùi bà tế xâm bọn ảm rích cứ nông ca tốt tù nâng rõt Islam ai xí đại ảm rích tăng ta chắc tuộc thả cứ chỉ còn phía vẹn có đọc cụ thật nặng bổng phần tạm ca sắc xa thầm mây mũi bàn rốt hơn thả nơi khả nạn này đọc bọn ảm rộp cầm phông tập chôm nâng cụ rèng xung út đọa cọ bổng phần mần thọ chúc ở dạy bê chiêng pram rồi chân nà bọc hái đòi viết bàn thật vô ai phá lật cam ạ kì dân ni nâng đồng nam đám đọc xem xe thôi chọ dàng tràn dùng tạm nẹ nghĩa xã hạ phía bà rốt bàn rì ca bẩn tố đòi xa rộp đềm miền ai rốt bái ca nâng nông khai xây hà bẹp bọn tên nâng ca tam đàn cụ rèng xung ngôn ở rốc cư rốt khơi thả chật sập rạm bì phía rôi nây đầm bọn ở rốc cư cầm phung thất nâng nông sật thà nập hiệp ả xôn khả nạc đấy là bạp chạp đam rèng xung ngôn hỏi đầm nam bần lai châm ca rốt phọt bạp bò giang khlàng tam ca bình chạp bì bộ phục đo đa kháng lứa đầm bọn mê tít đè ra nế ách nâng miên ả cạc sự thiệt cả đau hỏi bạn nhà hàng cửa hàng súng nơi đầm bờ rộng này đây bạn bằng coi miền phương chạy bay nâng cao bậc cao son phun ai sọc phía hãy cao pin đi việc có bạn đặt sẽ tế protein ở rộng ao chặt vật thiên cao bằng thay tiết lưu bị bật bầm rai bầm rô là cao sự thiệt phong đây bạn nhà hàng chấm bò mùi tiết nơi pin đi cứ thả sốm bấy tại bậc con mà xin phương đã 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 tham một pull tất có chụp bạn nhà hàng đấy cả nãy tất chấp đam rí súng hai bậc con tự chạy lên đầm nào cả cú bên chạy thả nong bẹ cần đa khai say hà ni nhẹ nghe tam đan cửa hàng súng nơi rộng để hai cả thả EDO bàn nằm phân thả cầm rật phía liền khá lẽ ai nâng chui đọc bà nhà hà rèng xung út bàn mới kìa bàn tay nóng cả rần này khá cầm mình chút phía liền khá lãng với ai bằng coi chỉ phò bạc bò căn tại thông ngôn chương môn phóng đài sau đó bây sân kìm bàn ốc bàn lại ở rời dạp bếp mùa rồi bắt giấc mùi thay vật trâm thay tìm một hình bay khai sẽ há có miền sức đề ca ông bì cáp bắt bằng chi vật ở rồi bằng chung dì vấn nâng con tọp tên song khẳng càng lãng đòi chất mùi xài nét thân nạc cả viên và rượt khí cầm bông tác bằng tàu ớt miền bình sẵn sẵn hai cơ này tác bằng toàn miền rồi bài ca chạy lẹ nà mùi bằng chế ông bì tùm hôn khôi khát nâng ca chung này nơi khăn ông sân kìm ní nơi lời xa bò rồi mình ảo dào xe rác bàn chân xa cao bị thay chân tìm một hình bì khai sẽ hạ thá ông càng xa hạ bà rô chì chít dụ ẩn bàn hạng thả chôn xì vân chung luôn pram quân pram rồi bạch sắp rồi bì nhé trang bàn xâm lập nâng pram bì quân pram rồi cao sắp nẹp xe tiết bàn rộng rộng bố nơi khăn ông lòng quên mình cao vì bà hạ bì tì hình rô xì nơi khăn ông bà tế ôi kèm quân tay cao bàn bà mạng ní nơi mần toàn chạy lẹ nơi lời khăn ạc cao vì bà rô chút khăn cầm tác bàn tò lúc đâm xin này Valery Zalusny ạ kẹt mê bình chìa ca con tóc ôi kèm bát bàn chạy ca bị thay chăn thả con tóc ôi kèm chung luôn bà buồn quán nét bàn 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 chì vật nơi khăn ông xâm kìm chú liên biên rà bà rô xí chắp tăng bị thay tìm một hình buôn khai công phép chứ nắm bì bón một hình bì mộng nơi chứ nét công mạng ôi kèm chú chả nét chăm bách tựa cả mơ ca thay tôm ôi bàn đất đó rút ở bộ rà bà kê sở thật khăn ông chùm náu vì rẹp bò rõ rà hai bà buôn quán nét bàn bầu chia chì vật nơi khăn ông xâm rà phúng làm bây ca bia tật đầy nói lại rồi gì bạn thưa bạn cho bạn học hiệp cả biết ngay từ một thầy pram khai mỹ nhé nói bạn anh an thả con tốt rồi bạc luôn trong luôn mùi quan bày rồi hà sập mùi nhé bạn bắt bằng chi vật nơi khi nông ẩm lòng phê vì bật dụng nhé nơi khi nông protein gần chập tăng bị cả chập đam bật dụng nhé ngay đầm bồng bồng trong một trái dụt thiên sa hà rồi amrik bạn pan praman cả pi pi sập đam một thả rồi gì bạn rong nơi cả khôi khát cầm lăng tề hiện tiếng slap nâng rồi búa chân lắc pi pram pi mơn từ pram bay mơn nhé tôi chơi giang nà cả anh an bạn nhé nơi mình toán miền prapop paramin agrik nhà muối ban chia ở bạn chấp bắt luôn ông pi chấm luôn con
tốp tèng song kháng ban bắt bóng chi vật nực nông xâm khrim chuyên biển ở bắc bà thiên nhiệt bà đầy rô xí lúc Vladimir Putin ở rạy bè chương bà mùi khai cần lòng ở rạy bè chương bà mùi khai cần lòng mộc nít nơi lời là lại cầm hôm này cả khôi khát đòi xa xâm khrim nâng cường dụ tập hốn dốc mốc châm này nực nông xâm khrim còn nơi màn toàn đăng chứ bà đáy con tay kê kron tại ai bắn bà mạng tựa miền đồng lại rô bà rồi quan liên đô la xã hạ rốt Amrit.